Alors, quoi de mieux pour clore en beauté cette soirée que de débuter par une petite analogie qui nous permettra de comprendre tout le sens de la fameuse expression « couper le mal à la racine ». Ainsi, comparons un pissenlit à l'incarnation même du mal dans toute sa splendeur. N'importe quel jardinier vous dira qu'il faut s'y prendre à la racine pour s'en débarrasser efficacement, puisqu'une simple incision à la tige du pissenlit ne donne que l'illusion que l'on s'est débarrassé de lui, car en patientant un peu, réapparaissent une pousse, si ce n'est deux, de notre mal pernicieux. Car le vrai problème, voyez-vous, ce n'est pas la tige, c'est la racine. C'est grâce à elle que le mal reste en vie sans tige. Voilà donc pourquoi quiconque veuille éradiquer totalement le mal doit, et de 1, cerner sa souche, soit la racine, de 2, l'éliminer, de 3, bon débarras du mal, alias le pissenlit. Ainsi, vous l'aurez compris, couper le mal à la racine, c'est s'attaquer radicalement à la source du mal pour l'enrayer. Maintenant, commençons notre inquisition dans l'histoire canadienne pour voir comment d'autres ont voulu couper le mal à la racine. De fait, je pose l'équation suivante. Mal égale indien. Quelle odieuse association! Qui a bien pu faire pareille accusation? Mais qui d'autre qu'un grand détracteur, ce très cher colonisateur européen, dont je vous résumerai en une phrase toute la barbarie de son colonialisme. Viser l'extermination de l'Indien par son assimilation ou couper le mal à la racine. Les Indiens y passèrent, mais aussi les Québécois d'hier. Certes, je ne suis pas là pour vous parler du passé, mais d'un héritage colonial actuel qui sévit et tyrannise les colonisés autochtones de ce pays à coups d'oppression, de discrimination et de racisme systémique. Vous l'aurez deviné, le mal n'est pas l'Indien. Le mal, ce sont ces comportements et attitudes injustes qui oppriment les colonisés autochtones de ce pays, et ce, depuis 250 ans. Et c'est un mal que l'on se doit de couper à la racine. C'est un mal qui se tapit derrière l'hypocrisie, l'aversion et le déni. C'est un mal qui sévit sur toutes les sphères de notre société. Politique, sociale, culturelle, linguistique, elles en sont toutes touchées. C'est une gangrène avide d'infectés qui s'est même propagée dans les services publics donnés. Avant de vous prouver ce que j'ai avancé, je dois vous aviser que les âmes sensibles seront blessées. Vous savez, ce qui m'écoeure, c'est quand ceux qui se disent avoir un cœur sont dignes de voir les sévices qui se passent ailleurs, mais quand l'injustice se passe ici et qu'il y a le mot autochtone aussi, le masque d'humanitaire tombe et l'antipathique se montre, parce qu'à la fin, les réalités autochtones, ça intéresse qui? Personne. Tout le monde s'en moque comme de l'an 40. Ce sont des chômeurs paresseux, alcooliques, profiteurs du BS. Leurs problèmes, ils les ont bien cherchés. Et ce genre de pensée hostile, hargneuse, qui pullule et corrompt notre société, aujourd'hui, je m'érige en juge pour les condamner. Le mal, c'est ce je m'en foutisme. Le mal, c'est ce mépris. Le mal, c'est ces préjugés racistes. Et ce mal, comme vous le voyez, il est profondément enraciné dans notre société. Mais pas impossible à déraciner. Et aujourd'hui, je vous invite avec moi à couper le mal à la racine. Mais il s'avère que notre mal est quelque peu intelligent, qu'il sévit partout. C'est un mal qui est présent chaque fois que la négociation de traité avec les Premières Nations et le gouvernement est malmenée par la coercion et la fraude. Le mal s'hérisse. Chaque fois qu'un autochtone est dépossédé par la force de ses terres ancestrales, le mal se dresse. Chaque fois que le laxisme honteux du gouvernement, refuse d'intervenir pour protéger les droits fondamentaux des Premières Nations, le mal écrase, opprime, domine et tyrannise les colonisés autochtones de ce pays. Et je vois là l'hégémonie triomphante du colonisateur qui poignarde à coups de discrimination, qui trucide à coups de racisme
colonialisme les colonisés autochtones de ce pays. C'est un mal que l'on se doit de couper à la racine. Merci.